peb tsoom npom tub kuv npom ki, tus xeeb leej tus xeeb ntxwv, ua yim neeg nyob kom sawv tsees no. Cas ntshe yuav kom koom nrog kav sis yag, kom nrov ua zus xaiv. Nws los mus txog li ntua zam txwv zam txwv rau lub yim txooj, nws hais li cas ua rau kom los hais rau peb tsoom npom tub kuv npom ki, tus xeeb leej kuv ntxhais ntxwv, ua yim neeg nyob kom sawv koob no, koom nrog kav sis yag. Suav vais yog ntxhais, tus laub taws, ces kawg zaum ib xya ntawd, mus txog li ntua ntawd, niam yuav mus tias, niam hais li no, rov los hais tus txiv tsuag nyob tuam tov qab, tsis caum li nyob tseem txais lawm, niam tsis tu plig mas nws tsis meem hais dua. Suav vais yog no sis rau koom yog tus kawg zaum, teev tus laub taws, yog kawg zaum, wb tsuas xav tau lawm, niam tsis txog li ntua ntuj, ntuj tim ub, niam plig yuav mus tiag, niam plig hais li no, rau yog kawg zaum wb los hais rau lawm, niam tsis meem tuaj, tsis caum li nyob tseem txais tos lawm, niam ib tug mus plig kuv, tsis meem hais tuaj. Yog suav vais yog, teb sis rau yog kuv kawg zaum, teev kuv laub taws, ib xya niam nkaus yuav mus txog li ntua tim ntawd, niam plig hais li no rau yog kawg zaum, wb los hais rau tsis meem tuaj, zaum no ces niam plig ua ib siab mus cuag lawm nws yam hmo, tsis meem tuaj. Nruab yawg hmoov teb sis rau, teev kuv laub taws, koom yog tus kawg zaum teb xya lawm, mus txog li ntua tim tod, zaum no nej niam plig yuav mus tiag, niam plig hais li no, rau yog kawg zaum wb los hais rau tsis meem tuaj hais tias nej niam plig zaum no nws tuag lawm nws pom lawm no, tsis meem hais tuaj. Yog suav vais yog, yog hmoov teb sis rau, yog kawg rau taag kuv laub taws tib sab lawm, vim mus txog li ntua ntug, ntug tim ub, niam nkaus li tseem hais li no rau, yog kawg rau wb los hais rau tsev neeg yuav ua lub neej yog li zoo txais ib tug plig no, nej tsev suav vais yog npaj taag kuv laub tsaws, yog kawg rau peb sab lawm, yuav nce li hlo mus txog li ntua ntug tim ub, niam nkaus plig yuav mus tiag, niam nkaus plig hais li no, rov los hais rau nej tsev neeg cuab hais tias, nyob rau siab ntsoov li ntawd, khwv li khwv los tsis txhob khwv los nej tseem txais tau nej niam ib tug plig nyiaj no, nej tsev neeg cuab. Hais tias peb txawj kiag ntag. Zoo li suav vais ntsuas ntxhais, pas tawg hnub qub ntsais, mus txog li ntua ntxwm sib nyoog lub hav mus ces qaub, tshuav zoo plig nyam plig kub plig tub cov lawv plig kib plig tsiam rov plig xub nws muab ntsaws nrau mus rau qhov twg kom puas nrog nws paub no. Pas tawg hnub qub ntsais, cas seb kom xav nws los mus txog li ntua ntxwm sib nyoog lub hav mus ces qos, nws tshuav zoo plig tub cov rov plig kub plig tsiam rov plig xub plig qoob cov rov plig loo, nws muab ntsaws nrau mus rau qhov twg kom puas nrog nws pom no. Suav vais ntsuas ntxhais pas tawg hnub qub ntsais. Hais lus kiag, hais lus kiag xwb. Ua hnub no kuv cov laus ces cov txog neeg laus muaj lub cuav lawm. Nws tig rov qab los hais rau kuv tias, kuv nws tub nws kiv nws ntxhais nws vauv nws tub nws nyab, tso nyiaj tso kub pa qab tsa, me tub me ntxhais ntxhais vauv txawj khaws nyob txawj xya, tso nyiaj kom tso kub tseg qab pus qhov nws nyob, hais rau xib leej xib ntxwv, ntxhais vauv hlob ntxhais vauv me, tub hlob tub yau, ua zoo khaws nyiaj khaws kub tseg, nyob nyob txawj yaug lawm. Lub ces no yog lub ces Tsis rab, koj rab nqa tim no mus xwb. Tim no muaj nws xa los tsev no. Nej niam, muab tag nrho nws txog tsis tog, nws hais rau xib hwb ntxwv, nej ua zoo txog tim ub, nej ua zoo txib hlub mog, txog tim toj nej ua zoo txib coj, nws tso nyiaj tso kub tseg qab pa, nws nyob nws txawj xya, qab pus nws nyob nws txawj yug, es nws tsuas hais no rau kuv xwb, ua zoo khaws nawb mog, nws nyob nws txawj yug, kom txib hlub mus, nej tsis txhob ua loj cov tim tsuab, ua teb chaws luag teb chaws ntxub yus nawb mog. Ua ntiav lus. Muaj ces los na. Ho tiag poj tiag, lawv hais tias ho tiag poj tiag, muaj tiag, ho tiag poj tiag. Zoo siab ntau na, kuv txawm khaws nkaus coj mus rau qab pha kom txawj xya qab kom txawj yug. Cas kuv los ces rau kuv na. Ces mas. Tsis haum xwb los. Tau me mam tham ib los rau koj. Li ntawd. Zoo li koj vais ntxais pas taws hnub qub ntsais cas ntshe tos ua zaj lug es qas yeeb mus xa nws los txog li ntua zaj txwg zaj laug lub yim pliam. Nws hais li cas rau koj rau los hais rau peb tsoom npom tub kuv npom kev tub xeeb leej kuv xeeb ntxwv ua yim neeg nyob koj sawv phiaj no. Cas ntshe koj sub vais ntxuj ntxhais pas taws hnub qub ntsais cas ntshe koj ua pas nrhab qas lug es hais seeb yus rau nws xa nws mus txog li ntua zaj txwg zaj laug lub mus yim txoob es nws hais li cas rau koj los hais rau peb tsoom npom tub kuv npom kev tub xeeb leej kuv ntxhais ntxwv es ua yim neeg nyob koj sawv koob no. Sub vais ntxuj ntxhais pas taws hnub qub ntsais. Khuaib mas hoob taub na. Kuv tsis hnov kuv cas teb lawm na. Nej yeej nyob txog vais los tshawb vais los pum teeb lawv cas tsawg. txheeb nkaus plig ntse lawm txoov coj siab xyuas yam nej roj siab es hmab cav kis txoov nkaus plig tawm nkaus plig ntshaw nco tsem zib nawb, tawm pawg tseem cuab nws hais rua kuv hais tias kuv los moog kaum vaj lawm tag na, hle los nws lub npam na, nws ua ib tug maiv mas nrog npaij, hle los lub tsho nyiam na, nyiam thiaj ua ntuag niab lawm, nyiam kuj ua ntuag tsawv, kom wb nqa los coj rau nim tug na, nim nyob tom qab, tias nyiam tsis nim tub tau na, kuv nyiam tsis nim tub mus tau siv no. Wb txhab nkaus plig mus txog roob tom siab xyuas yam na, tus ntxhov tseeb teb ntxhov niam, swb yog txog xyov cav na, txheeb nkaus plig hais tias phim phoj ua maiv mas nkaus xiab, tshaw npab lawm ces cas na, yuav mus ua ib yim neeg thiab tais, hle hlo lub tsho kuv na, lias nyiam lias kuaj, dai ua ntuag tsawv na, lias nyiam lias kuj ua ntuag niam, kom wb mam mas nqa rov los rau nws tub no, coj los coj nws tub tes na, nws tub yuav yog neeg tuaj, koj nroo ntws puv siv na, nyiam thiab los siv tsis tag na, los coj nws ntxhais, nws ntxhais lias nyiam lub kub ces kom puv vam tes me ntxhais kom zoo nkaus na, ces tub kom zoo nraug, hnub qab nram tsis na, wb cov me ntxhais nkaus npaum lias nyiam le kuv cov niam tais, zoo nkaus ces cia nim muab rau wb ua nyab thiab. Tub zoo nraug ces wb muab ntxhais rau nim tag hauv thiab mas sawv tswb tseem saum zej. Tuav wb tej nrog nim hauv thwv, nim hais koom plig hais tias nim tug tub puv vam tug ntxhais puv tsiv lam na, nws tshaw npab saum sib tawm saum tsuaj, nkaus los ib peev nyiam luam sub zej, kom wb kis los rau nim tej no. Nkaus plig hais tias tawm plaws saum tsuaj li tshav kuaj, nkaus los peev nyiam luam sib dau na, coj wb kis los rau nim khaws sawv tswb tseem luag ntxhi na, los kuv tsis hais khwv na, kuv tsis ntau khwv na, kuv mas kuv hais nkauj kuv hais ntau, lub ntsiab. Ua txheej chaw zoo nkauj tias nws pib kom npe tsho nyiaj tsho kub, tus nyiaj nyiaj tub tus nyiaj tau, kom wb cia nej khaws cov yawg txoj tub ntxhais ua nkauj, tub kom ua nraug, ntxhais zoo nkauj ces ua peb nyab, peb coob mus rau nej vauv, noj sib haum sib ce, luag ntxhib ntxhi puv vaj puv tsev no lawm. Kuv thiaj muab rau nej. Yog qab tas zog nyiaj kiag los puv hnab, txawv zoo nkauj nyiaj kiag puv tes. No mas tej tsis nyob, yog tias tsis qab mas tsis phob khoom ni. No na, nyiaj kiag cob koj npab, tub tsis cob koj tes, yug tub ntxhais tseem zoo ua nraug, ua tshoob txhaj plaub luag, tub ntxhais muaj ntxhais vauv, tub coj koj tub coj tau ntxhais ua nyab. Zoo siab ntau na, kom uas tsuas muaj zoo na, tig nyiaj tig kub thiab lo lus nyiaj lus kub ces txawm kawg nkaus. Tso me, ua kuv ntsuas maj me. Ob lub ces ua li kiag mas. Tom xuab no mas muab tsib tsoom. Ua ntsuas maj tos me me tso, tos me tso. Kuv me thiab kuv tshee nkaus lawm, nej pom cov. Haus cawv na. Ua haus cawv xwb. Kuv tsis kam dim kuv lub, tsis pub dim. Haus cawv khwb khwb nyiaj txiag tau mas khwb khwb tsis pub zog khawm, ntxwg nyab xwb mas tsis pub ntxwg pom. Ntsaim rau muab txhov tooj txhov los tshwb tsis pom mas tus tseem. Cov no tias yog yus tuaj hauv tsev, ib tsam yus tuaj tuaj nraum ne yuav hais tias nyiaj kub tsob nej ces nyiaj los tsis daum los tsob nej khaws nkaus coj mus cia qab pha kom txawj xa lawm. Tho nyiaj tho kub ua ntug zib tsob nej nkawd tub ntxhais hnov zoo nkauj nraug. Dab tsi los thov kom tej tub tej ntxhais zoo nkauj zoo nraug, nej muaj tub los nej thiaj nyiam peb cov ntxhais thiab, ho peb cov tub los zoo nraug ces thiaj tau nej cov ntxhais thiab os. Zoo siab kawg li os. Raug na, txawm khaws nkaus ntag na, kom raug li koj coj tias nim no peb niam tsis pom nyob lub ntu tshiab lawm, tab sis mas nws muab ib lo lus rau koj los hais rau peb ces peb yeej khaws nkaus cia thiab ntag no na. Kuv ntsia nej tsis zoo, nws tuaj ib tug npog nyob peb tom hais los rau nej na. Tsim neej tsis muaj kiag na, laus na kuv tsis pom. Yog mas. Yog, yog. Zoo ntag. Nej tus tub laus zoo xwb mas, noj ntses khiv hais. Tus noj ntses ces ho khiv hais. Xeeb Leej Xeeb Ntxwv hais tias neb ob tug vaj ntxhais, vaj tawm noob kub ntsais thiab Kooj Zaug Kab Ziag na. Saub los pem no Kooj Zaug Kab Ziag na, ces Kooj Zaug Kab Ziag mas nws puag tes puag taw xwb nws nkees nkees thiab ne. Nej pam caw nej los tsev na. Ces los peb tshuav nqaij tshuav hno, peb tshuav dej tshuav cawv, nej txhob mus rau nraum toj nraum teb los nrog peb koom, peb muaj nqaij muaj hno muaj dej muaj cawv los nrog peb noj, nej txhob mus ntxiv na. Peb mus ko taw, ib tsam tsis txog. Wb caw nej. Wb caw na, wb caw na. Yog tias kuv, yog tias kuv cia li cev rau nej mas tej nej caw, nej caw peb mus. Kuv twb tsis muab rau nej ne, kuv twb tuav rawv rau nej. Ces nej los tsev kuv thiaj tsis muab lub phaj rau nej. Ces peb caw nej, nej xav caw peb. Los nej xav xav li cas los tib si, qhov no peb haus sawv daws haus kom txhua peb. Caw los tsev. Koj cov peb haus tsis qab thiab, haus thiab haus loo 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 loo. Haus cov kuv phaj rau ces zoo lawm, haus cov kuv phaj ces zoo. No, sab ntau thiab, pas me cawv, koj los tsev. Laj, tias neb ob tug ntawm neb xwb. Peb ntawd peb tseem npaj zaub npaj mov, peb sib tos hais ntawd, txhais tos tab sis peb tseem npaj npaj tseem tos kuv niam me tus nyiaj pes tsawg. Hais no mas yog. Ib txhia lawv koj ho rooj mam los qhib. Kawg ntawd ces hais tsis sib pom ntsej muag, tsis zoo thaij duab. Los tsev na, kawg na. Peb los qhib tau ces nej mam pom. Peb tsis qhib kiag los pom kiag thaij kiag ntsej muag los pab no ntag. Kom txhua lawm. Ib txwm yuav los txhua, peb tsis los xyuas. Cov tsis txhua leej hauv kom txhua na. Hauv kom txhua na. Tej ntswg. Me ntxhais nkaus ntxhais txhoov txhuv kom tshiab na, peb yuav sawv no no ne hauv tsev, no sib hauv sib tsev, thuav tes peb tsev peb yuav ua tshoob kiag na. Rooj no tiag tiag no na. Noj ib pluag mov ua ke, tej yawg thiab mam ib dab sawv daws noj ib pluag mov ua ke no ces cov nyob deb los nyob ze na, nyias yuav pais nyias vaj nyias tsev thiab na mog. Nta dab nta qhua tiav txog no thiab ces los noj ib pluag mov ua ke, yog los hauv ib lub me cawv nco cov peb vam tuaj pab peb sab pem no. Pab peb nco tus txwj tus ntswg xwb ces ib noj diaj mov peb nyem mus vaj nyem tsev na. No xwb os, tsis poob neeg na, tsis tsawg leej xwb thiab no thiab. Liaj caij teb thiab caij npaj caij rawm thiab ces neeg vaj mus tsev, vaj mus liaj mus teb tas thiab ces tshuav peb cov kwv tij txiv tub los yawm yij dab npaum no leej xwb na. Tsawg leej, peb cov yawm dab ntawm xub ntiag thiab cov tub xeeb ntxwv thiab peb cov kwv tij sawv daws xwb na, tsis muaj neeg kiag li lawm na.